Halo, what's up guys, dimanapun anda berada, kembali lagi di channel kesayangan kita, Gaming Demonite. Hari ini saya akan nge-review senjata kan itu apa ya, senjata guys, kita lihat di gudang. Saya ikuti sini. Apa ini? Lihat dulu ya guys, ada nggak ada. Sini. Wow, lepas salju. Ya, saya kasih skip guys. Nah, senjata ini guys, senjata bulan gua, katanya senjata baru. Kita akan mereview senjata ini. Saya akan skip sampai di pertempuran. Dadah. Dan ya, kita sudah di tempatnya. Wow. Oke, saya main di mode sniper rifle, itu ada tuh. Ini. Nah, ini dia. Aku saya akan pakai Mobizen ya. TW kalau ada bunyi ya. Saya lagi makan nasi, sorry ya. Kita sudah sampai. Apa? Kurang. Senjata apa tuh? Oh, kecil. Kita ngehil dulu. Oh, kan itu. Lagi sniper. Bunda bilang ganti-gantian.
Takang heal lagi. Hujan. Enggak. Mohon bersabar, ini hujan. Skip. Saya sudah di sini. Tuh ada orang tembak depan. Dah mati satu. SKS. Saya tidak ingin mencari masalah, jadi saya diam-diam saja di sini. Kita akan mengambil musuh. Taruh situ. Ngeri. Kau jika nak 2 kali. Cirata Master. Saya akan skip sampai kita ketemu musuh. Saya melihat satu. Hai. Hai. Dia sudah kabur. Sudah pergi. Oh, btw, ngomong soal M762 saya tidak jadi mereview ya. Sorry.
go. Ayah nih. Alah, saya sekali kita malah mati. Sekian untuk video kali ini. Mohon tinggalkan like dan subscribe. Dadah.